PPT, PPT 띄워주세요. 애터미 사업은 조직을 설계하고 만드는 일이라고 생각하시면 돼요. 상장님 다시 한번 애터미 말해주시겠어요? 사업은 네. 내 조직을 설계하고 그걸 만들어내는 일이야. Atom işi bizlerin kendi sistemini aslında oluşturduğu bir iş. 우리가 일하지 않기 위해서 이 시스템을 구축하려고 애터미 사업을 진행하고 있잖아요. Bizler aslında hani daha fazla iş yapmamak için bu sistemi oluşturuyoruz. 이 거대한 파이프라인을 내가 만들어내는 건 구체적인 설계로부터 시작하는 거예요. Bu boru hattı olarak çevrilen yani kendi bu hattımızı sistemimizi oluşturduğumuz bir sistemi oluşturmamız gerekiyor. 우리가 지금 직급을 도전하고 달성한 건 끝이 아니라 거대한 파이프라인을 설계하기 위한 시작이라고 생각하시면 돼요. Aslında bu kariyerleri almamız da hani bu işin aslında sonu değil, bu boru hattını, bu ağ hattını sistemi yapmamız için bir başlangıç. 그러면 애터미를 통해서 파이프라인을 구축하는 거의 진정한 의미는 무엇일까요? O zaman bu hatta odaklanmamızın nedeni ne olmalı? 마지막 직급 임페리얼 마스터를 향해서 우리가 어떻게 생존하고 성장해서 가야 되는지예요. Bunun hani nasıl nasıl hani neye odaklanmamız gerektiğini sorarsanız da bu emperyal olduğumuz yolda bu strateji uygulamak için buna odaklanmalıyız. 애터미 사업은 단순한 영업이 아니고 이 안에서 수천 명이 함께 움직임으로 인해서 나만의 성공이 아니라 우리 모두의 성공을 이뤄내는 일이잖아요. Atomi işi hani sadece bizim yaptığımız basit bir işin ötesinde birçok insanla birlikte harekete geçtiğimiz ve birlikte başarıya ulaştığımız bir sistem. 애터미 비즈니스는 곧 위대한 기업을 세우는 첫걸음이라고 여러분들이 생각하시면 돼요. O yüzden sizler de bu hani işi oluşturmada attığımız ilk adım olarak bunu düşünebilirsiniz. 여러분들이 지금 현장에서 소비자들을 만나서 제품을 연결하고 판매하고 있지만 애터미가 만약 그런 사업이라면 저도 선택하지 않았고 여러분들도 진행하시면 안 되는 거예요. Sizler de şu anda birçok tüketiciyle buluşmaya çalışıyorsunuz ve onlara bir şeyler satmaya çalışıyorsunuz ama işin asıl özü bu olsaydı bunu ben de tercih etmezdim ve birçoğunuz bunu tercih etmezdiniz. 시작은 자영업과 비슷하고 그것보다 원하는 소득이 이루어지지 않을 수 있지만 끝은 내가 위대한 기업 하나의 CEO가 되는 일이기 때문에 여러분들이 지금 그 구간을 견디고 넘어서야 되는 거거든요. Aslında hani başlangıç bu gibi görünse de aslında en sonunda bizler aslında bu sistemi oluşturup buna doğru ilerlememiz gerekiyor. 다음 넘겨줘. 여러분들이 이뤄내고 싶은 건 결국 리더스 클럽이거든요. Aslında sizlerin hani en yapması, başarması gereken şey liderler kulübü olmalı. 이 안정적인 소득을 통해서 내 삶이 경제적인 거에서도 자유로워지지만 우리가 그 외에 많은 것들을 내가 원하는 삶을 살 수 있기 때문에 이걸 선택하는 거잖아요. Aslında çoğumuz bu işi e, yükselmek, güvenilir bir gelir sağlamak için bunu yapıyoruz ve bu yolda sağlamamız gereken birçok şey var. 보통 리더스 클럽 멤버가 되려면 스타마스터까지는 내가 승급해야 그 소득을 통해서 가능해지더라고요. Ama liderler kulübüne de eğer girmek istiyorsak da Star Master'a kadar ilerleyip gelirimizi bir güvene oturtturmamız gerekiyor. 그러면 내 하위에 내가 스타마스터를 도전하기 위해서 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터, 샤론 로즈 마스터가 이렇게 총 52명이 최소 있어야 가능한 일인 거예요. Star Master olmak için de bir dönemde bu şekilde Sharon Rose Master, Diamond Master, Sales Master toplam 52 kişinin olması gerekiyor. 여러분들 세일즈 마스터 도전하실 때 내 하위로
250대 250만 포인트의 매출이 발생돼야 되잖아요. Sales Master olduğumuz zaman biliyorsunuz ki sağımızda ve solumuzda 2,5 milyon PV gerekli. 우리가 오토십으로 가기 위해서 처음에는 의도적으로 한 주씩 맡아서 소비자를 찾고 이 매출을 이뤄내기도 해요. Tabii ki bizler Autosales olmak için de yine bu şekilde üyelerimizi ve satışlarımızı da arttırıp buraya ulaşmaya çalışıyoruz. 250대 250만 포인트를 나 혼자 하는 게 아니라 스폰서도 하고 나도 진행하는 거잖아요. Ama bu 2,5 milyon PV'yi tabii ki de sadece bizler yapmıyoruz. Bizler sponsorlarımız bunu hep birlikte yapıyoruz. 스타마스터를 도전해서 성공하려면 보름 동안 내 하위에서 6,750만 포인트 대 6,750만 포인트의 매출이 발생해야 돼요. Bizlerin eğer Star Master olmamız gerekiyorsa sağımızda ve solumuzda en az 54 toplamda 54 adet 2,5 milyon PV gerekiyor. 여러분들 이 1억 3천만 포인트가 상상이 가시나요? Sizce bu kadar puana kolayca gidilebilir mi? 그런데 이번에 희리가 이 1억 3천만 포인트의 매출이 하위에서 발생되면서 스타마스터를 도전하고 성공했어요. Ama bildiğiniz gibi geçtiğimiz Mart ayında Hiri bu puanı tamamlayarak Star Master oldu. 만약 희리 혼자 하는 일 같으면 가능하지 않지만 이 안에서 각자의 세일즈, 다이아, 샤론을 도전하는 사람들이 자기의 역할을 했기 때문에 가능해진 일이에요. Ama tabii ki o da bunu tek başına yapmadı. Ayrı ayrı Sharon, Diamond, Sales olan birçok partneriyle birlikte bunu yaptılar. 최소 54명이 소비자 30만 포인트 쓸 수 있는 사람을 8명을 안내했을 때 이 직급에 도달할 수 있다는 거예요. Bu şekilde en az 54 kişi altında, sağında ve solunda bu puanları yapabilecek, 300 bin puan girebilecek 8'er kişi buldular diyebiliriz. 여러분들이 현장에서 지금 애터미 제품을 전달하고 판매하는 건 내 안에 이렇게 함께 할 사람들을 찾기 위한 거라는 거예요. İşte bizim bu şekilde bu uğraşları yaparken aslında tek aradığımız şey bir şeyleri satmak değil, aynı zamanda birlikte yürüyebileceğimiz insanları bulabilmek. 이번에 다이아몬드 마스터를 도전하신 분들은 새로운 경험을 하셨을 거예요. Aynı zamanda bu kariyere ulaşan kişiler de yeni şeyler de öğrenmiş oldular. 세일즈 마스터를 도전하고 성공하는 게 어렵겠다고 생각했는데 다이아몬드 마스터를 도전해보면 오히려 나 혼자 제품을 전달했던 세일즈 마스터가 훨씬 쉽다고 느껴지거든요. Tabii ki Diamond Master olanlar Sales Master'a giderken aslında hani zor olduğunu düşünmüşlerdir ama Diamond Master'lığa giderken asıl o zaman hani ne kadar neler yapmaları gerektiğini gördüler ve kendileri Sales Master'larıyla birlikte çok daha rahat bir şekilde bu kariyere gittiler. 내가 아무리 노력해도 나와 함께 진행할 사람이 있지 않으면 다이아몬드 마스터 도전은 가능하지 않은 일이니까요. Bizler ne kadar uğraşırsak uğraşalım aslında bizlerle birlikte bu kariyerlere giden yanımızdaki kişiler olmazsa eğer bunları yapmak gerçekten çok daha zor. 그러면 여러분들이 어떻게 하셔야 될까요? O zaman sizce bunu nasıl yapmalısınız? 내 하위에 내가 같이 성공하고 싶은 파트너의 소비자들을 찾아서 함께 움직이고 그들의 소비자를 찾아주고 멤버십이 벌어져야 우리가 다음 직급을 갈 수 있겠죠. Bu şekilde altımızda bizimle birlikte ilerleyen kişilerin bizler de tüketici bulmasına bizler de yardım etmeliyiz ki onların tüketicilerini arttırmalarına, üyelerini arttırmalarına yardım etmeliyiz ki bizler de daha rahat bir şekilde ilerleyebilelim onunla birlikte. 애터미 사업의 핵심은 제품을 파는 게 아니라 나와 함께 할 사람을 세우는 일이에요. Aslında otomo işinin en güzel ve en kolay yanı da bu. Bizler bir şeyleri satmaktansa birlikte ilerleyebileceğimiz, bunları yapabileceğimiz aslında insanlar buluyoruz. 제품을 연결해도 아무 소비자나 찾아서 움직이는 게 아니라 이렇게 함께할 파트너의 소비자를 찾아서 움직여야 된다는 거예요. Aynı zamanda hani bir şeyleri alması için de yine sadece tüketiciler hani aramaya çalışmıyoruz. Bu şekilde birlikte ilerleyebileceğimiz tüketiciler arıyoruz. 다음 넘겨줘.
여러분들이 지금 애터미 사업을 진행하시면서 영업사원처럼 제품을 팔고 있는지 아니면 나와 함께 내 조직을 같이 이끌어갈 saram들을 찾아서 움직이고 있는지 판단해 보셔야 해요. Sizler de sadece ürünleri hani satmaya çalışan bir hani satışçı, pazarlamacı mı olacaksınız? Yoksa üyelerini inşa eden, sistemini inşa eden, bu şekilde sistem kuran bir lider mi olacaksınız? Buna sizin de karar vermeniz gerekiyor. 영업은 제품을 팔아서 마진을 보는 거기 때문에 단기적인 수입을 창출할 수 있어요. Pazarlamacılar hani asıl odakları ürün satmak olduğu için bunu çok rahat bir şekilde yapabilirler. 물건을 파는 행위 자체에 집중하게 된다는 거예요. Çünkü ürünleri satmaya odaklanırlar kendileri. Olayları budur. 그런데 애터미 사업은 지속적인 가치를 창출해야 되는 일이에요. Ama atomi dediğimiz işte bizim aslında kalıcı bir iş oluşturmamız gerekiyor. 나도 이런 시스템 속에서 배우면서 리더로서의 자격을 갖춰야 하고요. Ben de bu şekilde sistemi oluşturarak bu liderler kulübüne katıldım. 그리고 내 안에 리더를 육성하고 그들 스스로가 이 시스템을 구축할 수 있도록 바로 세우는 일을 하는 거예요. Aynı zamanda benim altımda da yine bu sistemi oluşturabilecek başka liderler oluşturdum. 그러면 이 모든 것들은 만남으로부터 시작한다는 거거든요. Ama tabii ki de bunların hepsi öncelikle birileriyle buluşmaktan geçiyor, başlıyor. 그러면 내가 먼저 리더로 세우고 나도 바로 서기 위해서 나로부터 가까운 데 있는 사람들을 자주 만날 수 있고 터치하면 되겠죠. O yüzden bizler de öncelikle kendimiz lider olup daha sonra özellikle kısa sürede en rahat şekilde iletişimde bulunabileceğimiz, iletişime geçebileceğimiz insanlarla buluşarak buna başlamamız gerekiyor. 그리고 오프라인으로 만나기 어려운 사람들은 줌 미팅을 통해서 지속해서 만남을 가지고 그리고 그 안에서 서로 어떤 목표를 가지고 움직여야 될지 공유해야 되는 거예요. Bu şekilde buluşamayacağımız, yüz yüze buluşamayacağımız insanlarla da Zoom toplantısı gibi toplantılarla bu şekilde buluşup onlarla da bu şekilde iletişimde olmamız gerekiyor. 에타메스 임페리얼은 내가 매장을 가지고 있지도 않고 그리고 자본을 투자하지도 않고 수천 명을 거느리는 대기업의 최고 경영자가 되는 일이잖아요. Bizlerin aslında Imperial Master'lığa baktığımız zaman bir çalışanı da olmayan sermaye de yani sermaye de para harcamak zorunda kalmayan dev bir şirketin hani patronu olarak görebiliriz kendimizi. 직급을 도전하는 건 이 위대한 기업을 세우기 위한 이 필수 경영 수업이라고 여러분들이 생각하시면 돼요. O yüzden sizler de bunu hani yapıp aynı hedefi birlikte kurup bu şekilde bu sistemde ilerlemeniz gerekiyor. 여러분들이 보상 플랜을 아무리 들어도 다이아몬드 마스터를 도전하고 성공해보지 않으면 애터미 사업이 어떤 사업인지 여러분들한테 이게 와닿질 않게 돼요. Sizler kazanç planını ne kadar dinlerseniz dinleyin aslında Diamond Master'lar meydan okumadan bunu tam olarak anlayamıyorsunuz. 왜냐하면 첫 직급 세일즈 마스터는 매출로 가기 때문에 영업하고 다르지 않다는 느낌이라 애터미의 보상 플랜을 정확하게 알 수 없는 일이거든요. Çünkü Sales Master'lığa giderken zaten hani puanlarla gidildiği için normal yaptığınız durumdan çok farklı gelmediği için çok fazla anlayamıyorsunuz aslında nasıl olduğunu. 두 번째 직급 다이아몬드 마스터부터가 내 시스템을 구축하기 위한 첫 단계라고 여러분들 생각하시면 돼요. Ama ikinci basamak olan Diamond Master'lıkta bu sistemin nasıl ilerlemesi gerektiğini artık öğrenmiş oluyorsunuz. 다이아몬드 마스터는 시스템이 안정적으로 구축돼서 도전하는 게 아니라 이 시스템이 어떤 방식인지를 알려고 도전하는 거라고 생각하시면 돼요. O yüzden aslında bu hani sistemi kurduktan sonra yapacağınız bir kariyer olarak değil, nasıl olduğunu anlamak için gitmeniz gereken bir kariyer olduğunu düşünebilirsiniz. 다음 넘겨줘. 다이아몬드 마스터가 되기 위해서는 첫 직급 세일즈 마스터를 거쳐야 되겠죠. Ama tabii ki de Diamond Master hani olmadan önce öncelikle Sales Master'lıktan geçmeniz gerekiyor.
세일즈 마스터는 도전하고 유지해야 되는 의무 조항이 없기 때문에 여러분들이 애터미 사업을 하기로 결단을 하면 누구나 다 세일즈 마스터를 do전해봐야 된다는 생각이에요. Sales Master'lık bunun ilk basamağı olduğu için aslında hepimizin hani geçmesi çok basit bir şekilde hani yapabileceği ve bunu deneyimlemesi gerektiğini düşündüğüm bir basamak. 세일즈 마스터는 오늘부터 나가서 애터미 제품을 나눠 쓰고 나눠 먹고 스킨케어를 통해서 전달함으로 인해서 얼마든지 이뤄낼 수 있는 일이에요. Sizler de bir şeyleri hani cilt bakımı yaparak, insanlara ürünleri tanıtarak bu kariyere aslında ne zaman isterseniz kolay bir şekilde gidebilirsiniz. 누구한테 전달해야 될까 고민하지 말고 필드로 나가서 많은 소비자들을 만나다 보면 이 행동을 통해서 결과가 이루어지는 첫 기초 공사가 세일즈 마스터라고 생각하시면 돼요. O yüzden hani kime gideyim, kime yapayım şeklinde böyle çok bir şey düşünmeden harekete geçerek gerçekleştirebileceğiniz ilk basamak olarak düşünebilirsiniz. 세일즈 마스터를 가장 안정적으로 이뤄내는 건 여러분들의 개인적인 생각을 내려놓고 이미 그 길을 경험해서 간 스폰서들이 안내하는 대로 그냥 믿고 현장에서 같이 움직여주면 돼요. Şöyle düşünebilirsiniz aslında sadece partnerinizi bu yollardan geçmiş olan partnerinizin dediklerine kulak verip onu takip edip kendi kişisel duygularınızı bir kenara bırakıp onları hani dinleyerek çok rahat bir şekilde de bu kariyere ulaşabilirsiniz. 우리가 현장에서 소비자들을 만나려다 보면 스킨케어 제품도 필요하고 나눠 먹고 나눠 쓰는 제품들이 많이 필요할 수밖에 없거든요. Bizler aslında bunu yaparken cilt bakımı vesaire yaptığımız için de ürünlere ihtiyacımız oluyor ve kendi zaten kullandığımız ürünlere de ihtiyacımız oluyor. 이 세일즈 마스터 도전을 통해서 회사에서 받는 수당만큼 제품이 생겼다고 생각하고 그 제품을 자본으로 현장에서 소비자들을 만나면 된다는 거예요. O yüzden hani zaten bu kariyere gittiğiniz zaman şirket sizlere promosyon da verdiği için bu şirketten aldığımız parayla ürün elde ettim gibi düşünebilirsiniz. 그러면 내 비용을 들이지 않고 회사의 자본을 통해서 내 사업을 운영할 수 있어요. Bu şekilde hani kendimiz yatırım yapmadan şirketin vermiş olduğu hani parayı kullanarak ürün hani elde etmiş oluyoruz. 여러분들이 막연하게 소비자를 만나지 말고 제품에 대한 명단을 찾아서 그 제품을 쓸 수 있는 사람을 찾으셔야 돼요. Sizler de hani öylesine tüketiciler aramak yerine bu ürünleri not alıp bu ürünleri kullanabilecek insanlara ulaşıp bu ürünleri onlara tanıtarak hani onlara bu şekilde satabilirsiniz. 필요로 하는 사람한테 그 제품을 전달했을 때 가장 빠르게 전달이 되고 재구매로 연결이 되는 거예요. Bu şekilde zaten ihtiyacı olabilecek kişiye ulaştığımız zaman zaten ihtiyacı olduğu için almayı tercih edecektir ve bu şekilde de bizim satışımızla bağlantılı olmuş olacaktır. 다음 넘겨줘. 오토 세일즈 마스터가 돼서 안정적인 소득을 구축하기 위해서는 여러분들이 나의 세일즈 마스터를 그리고 가시면 안 돼요. Tabii sizler Auto Sales Master da olabiliyorsunuz ve bunu yaparken aslında sadece kendi komisyonunuzu ve kendi kariyerinizi düşünmemelisiniz. 그러면 지급수당을 받는 사람이 나밖에 없기 때문에 결국 이 매출을 나 혼자 이뤄내야 되거든요. Tabii ki burada böyle yaparsak sadece biz kendi kariyer bonuslarımızı aldığımız için bu şekilde hani bizden başka kariyer bonusu kazanan olmuyor. 내 좌우에 세미 세일즈를 도전할 사람을 안내하면 직급수당을 받는 사람이 나만이 아니고 세 명이 동시에 직급수당을 바라보기 때문에 같이 움직이게 된다는 거예요. Ama eğer altımızdaki kişilere semi-sales'den bahsedersek ve altımızdan semi-sales çıkararak eğer sales olursak onların da kariyer bu komisyonu kazanmasını sağlamış oluruz ve bu şekilde üçümüz de kariyer bonusu, kariyer komisyonu kazanmış oluruz. 내 매출에 포커스를 맞춰서 250대 250만 포인트의 세일즈를 이뤄내게 되면 결국은 이 늪에서 빠져나올 수 없게 돼요. Bizler sadece kendi puanlarımızı
düşünüp 2,5 milyona 2,5 milyon eşleşme yapıp kendimiz Sales Master olmaya odaklanmamalıyız. 내가 주문을 할 때는 30대 30만 포인트를 놓치지 않고 딱딱 맞출 수 있어요. Bizler aynı zamanda sağımızda ve solumuzda 300 bin 300'e 300 eşleşmesine de hani, takip edip yapabiliyoruz. 그런데 좌우에 나와 함께 하는 파트너가 생기게 되면 그들이 각자의 30대 30의 포인트를 맞추기 때문에 내 포인트는 넘칠 수밖에 없다는 거예요. Ama altımızda da insanlar oluştuktan sonra 300'e 300 kendilerinin üyelerimizin de partnerlerimizin de 300'e 300 eşleşmeleri olacağı için bizim puanlarımızın artması söz konusu oluyor. 내 하위의 파트너가 세미세일즈를 도전하면 내 좌우는 300대 300만 포인트가 발생이 되기 때문에 250만 포인트가 넘어설 수밖에 없게 돼요. Bizler tabii ki de altımızda ses çıkarmak istediğimiz zaman e, o kişiler 1,5 milyon 1,5 milyon eşleşmeden sağımızda ve solumuzda 3 milyon eşleşme oluyor ve 2,5 milyonu aşmış oluyor böylece. 이렇게 세일즈 마스터를 도전해서 성공하신 분들은 나의 세일즈 마스터에 포커스를 맞추면 안 되고 내 파트너의 세미 세일즈에 포커스를 맞춤으로 인해서 이 안에서 소비자층이 벌어지게 해야 된다는 거예요. O yüzden Sales Master olan kişiler zaten artık hani kendi Sales Master'lığına değil altındaki üyelerden Sales Master çıkarmaya partnerlerinin Sales Master'lığına Semi Sales Master'lığına odaklanması gerekiyor. 그러면 처음은 내가 판매하는 것부터 시작을 하는데 시간이 지나면서 관심 있는 사람들이 나오게 되고 그들이 역할을 하면서 내 역할이 줄어들게 되는 거예요. Bu şekilde biz aslında önce kendimiz bir şeyler alarak başlamış oluyoruz ama altımızda üyeler oldukça bu şekilde bizim de sadece kendimize satın almaktan artık olay daha farklı yerlere gelmiş oluyor. 다음 넘겨줘. 직급 도전을 진행할 때 누가 결정을 해야 할까요? Sizce kariyer bonusu kariyere giderken kariyer döneminde kiminle kiminle gitmeliyiz, kiminle bunu takip etmeliyiz? 직급 도전은 내 파트너들을 성장시키기 위해서 내가 목표를 세워야 되는 거예요. Kariyer dönemlerinde bizler partnerlerimizin kariyerlerini aslında öncelikle planlamalı ve onları hedeflemeliyiz. 그들은 나처럼 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터를 도전해보지 않았기 때문에 어떻게 해야 될지 모르는 일이에요. Çünkü onlar bizim gibi bu kariyerlere gitmediği için şu anda bu kariyerlere nasıl gideceklerini bilmiyorlar. 여러분들이 함께 성공할 파트너와 마주 앉아서 구체적인 명단을 찾고 그 계보도를 그려서 어떻게 진행할지에 대한 이 협력이 필요하다는 거예요. İşte birlikte bu kariyerlere gitmek istediğiniz, bu kariyerlere götürmek istediğiniz insanları bulup bir planınızı çizerek onlara ulaşmanız ve bunu planlamanız gerekiyor. 우리는 이렇게 내 하위에 세미 세일즈를 안내하고 그들이 그걸 달성하게 함으로 인해서 내가 판매사를 규칙적으로 유지하고 오토 판매사만 되면 마지막 성공까지 결국 파트너들의 이 목표 속에서 이루어지는 거거든요. Bizler otoseyizle özellikle gitmek için altımızdan semi seyizler çıkararak sales master olursak ve onlara bunu bu yolu çizebilirsek, onlara bunu gösterebilirsek daha sonra bu hep birlikte ilerleyebiliriz. 여러분들이 매분기 직급에 대한 도전 목표가 있지 않으면 그걸 이루려고 움직이게 되지 않고 그걸 통해서 결과를 이룰 수는 없는 일이에요. Aslında her dönem bir kariyere gitme hedefi koyup bunu bir gözlemlemeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde hedefler koymazsanız sizlerin ilerlemesi de çok daha zor olur. 작은 직급 세미세일즈도 내가 목표를 설정하고 계획을 잡았을 때 이루어지는 거지 오토 매출을 통해서 이루어지는 게 아니거든요. Bu küçük bir basamak olan semiseyizlikte bile öncelikle hedef koyup bunun için çalışmak, buna ilerlemek gerekiyor. Yani sadece hani otoseyizde ya da diğerlerinde değil, bu küçük adımda bile bir amaç koyup buna ilerlemek gerekiyor. 오토 매출은 언제 이루어지느냐? 여러분들이 샤론 노즈 마스터 승급하게 되면 그때부터는 16명의 사업자가 나오기 때문에 어디에서도 매출이 발생돼요.
Ne zaman bu otomatik hani satışlar otosales başlayacak derseniz, sizler de Sharon Rose Master'la aslında meydan okuduğunuz zaman altınızdan çıkacak olan partnerlerinizle birlikte zaten o noktada bir satış durumu başlamış oluyor. 우리는 직급을 도전할 때만 계보도를 그리는 게 아니라 매 분기 계보도를 그려서 나와 누가 수당을 함께 받을지 그 명단을 찾고 함께 움직이는 거예요. Aslında sadece bu şekilde hani kariyerlere giderken değil, her kariyer döneminde bunları bir çizip kiminle komisyon kazanabilirim, kiminle bir şeyler yapabilirim diye bunlara bakmanız gerekiyor. 이번 도전을 통해서 여러분들의 거대한 비즈니스가 이미 시작된 거거든요. Bu şekilde zaten gittiğiniz zaman sizin işiniz zaten başlamış oluyor. 직급은 도전을 할 때보다 도전하고 나서가 더 중요해요. Aslında kariyerler gittiğiniz dönemde değil, gittikten sonraki dönemde çok daha önemli bir hal alıyor. 도전하지 않을 때도 도전할 때처럼 계보도를 작성하고 그리고 같은 속도를 가지고 움직였을 때 그 구간을 뛰어넘을 수 있게 돼요. Sadece kariyere giderken değil, kariyere gittikten sonra veya henüz kariyere gitmiyorken bile bu planlarınızı çizip nasıl gittiğine bir bakmanız, o şekilde kendinizi hani değerlendirmeniz gerekiyor. 다음 넘겨줘. 다른 사업에서의 리더는 선천적으로 타고난 0.1%의 어떤 특별한 사람을 얘기해요. 다시 한 번 말해줄 수 있어요, 당장? 다른 비즈니스에서의 리더는 네. 특정한 능력을 ta고난 1%의 그 소수를 가지고 얘기하는 거라고. Diğer işlerde liderlere e, nasıl diyeyim? Neredeyse hani böyle çok iyi bir şekilde işi yapan, çok çok iyi yetenekli insanlar olarak bakıldığı söyleniyor. 그런데 애터미에서의 리더는 대단한 능력을 가진 사람이 아니라 결국은 시스템에서 배우고 만들어지는 거라는 거예요. Ama Atomi işindeki liderler bu şekilde çok yetenekli, mükemmel insanlar olmalarına gerek yok. Sisteme katılıp bunu öğrenen liderlerdir. 그렇기 때문에 평범한 저도 가능했고 여러분 모두 다 애터미를 통해서 리더로 바로 서고 성공할 수 있다는 거예요. O yüzden hani normal olan ben bile bu hani lider olabildim, bunu yapabildim ve sizler de bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. 여러분들에게 제가 더 많은 정보를 더 디테일하게 안내하고 싶어도 우리가 서로 언어가 다르기 때문에 소통할 수 없는 부분이 분명히 있거든요. Tabii ki de ben sizlere bunları çok detaylı bir şekilde hani uzun uzun anlatmak istiyorum ama dillerimiz farklı olduğu için tabii ki de hani bunları size bu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmam mümkün olmuyor. 그런데 애터미의 모든 정보는 우리가 직접적으로 소통하지 않아도 회사가 진행하는 세미나 속에서 여러분들이 제가 설명하는 것보다 더 정확하고 빠르게 들을 수 있어요. Ama tabii ki de bizler hani iletişim kuramazsak bile şirketin kurduğu bir sistem var ve o sisteme katılarak onların anlattığı şeyleri öğrenerek daha hızlı bir şekilde, daha rahat bir şekilde bunları anlayabilirsiniz. 회사가 비용을 받지 않고 여러분들이 시간만 투자해서 참여하면 누구나 그 정보를 다 동등하게 들을 수 있잖아요. Bu şirketin etkinliklerine zaman ayıran herkes, zamanını yatıran herkes katılabilir ve orada öğrenebilir. 애터미에서 진정한 리더란 이 세미나에서 나 먼저 배울 줄 아는 사람이에요. Atomi'deki liderler tek başına bile bu sisteme katılmasını bilen kişilerdir. 파트너가 오지 않아도 스폰서가 오지 않아도 시스템 참여를 통해서 정확한 애터미 사업을 배우고 가는 사람들이 결국은 가장 빠르게 리더로 설 수 있다는 거예요. Partneri gelmese de, sponsoru gelmese de bu toplantılara katılıp sisteme katılıp öğrenen kişiler en hızlı, en çabuk başarılı olan kişilerdir. 초창기 때 파트너가 저한테 너무 빨리 생기니까 세미나에서 그 사람이 불편하지 않은지 그 사람을 챙기느냐고 이 정보가 저한테 잘 안 들리더라고요. Benim de ilk başlarda üyeliklerim çok hızlı bir şekilde ilerliyordu ve ben de hani bu toplantılara tek başıma katılmaya çalışıyordum. 그런데 그렇게 생겨났던 파트너들이 제가 애터미를 잘 몰라서 전부 없어졌어요.
Ama tabii ki de ben o zamanlar çok fazla bana katılan partner olsa da ben çok fazla şey bilmediğim için şu anda çoğu yok oldular. 그때 파트너가 없다고 세미나 참석을 안 한 게 아니라 그럼에도 불구하고 저 혼자 참석을 했더니 제가 왜 파트너를 놓쳤는지, 제 사업이 왜 정체하는지 그 세미나 속에서 제가 다 배워지더라고요. Daha sonra ben partnerlerim olmasa bile katılmasa bile bu toplantılara katıldım ve partnerlerimi neden elimden kaçırdığımı ve birçok şeyi orada öğrenmiş oldum. 이 혼자 가는 세미나를 즐기고 집중하는 사람이 결국은 가장 거대한 애터미 조직을 이끄는 리더가 되기가 가장 쉽다는 거예요. O yüzden bu şekilde tek başına olsa da bu seminerlere katılıp eğlenen, öğrenen kişiler en sonunda çok daha büyük partnerlere, çok daha büyük işlere liderlik ediyorlar. 많은 성공자들이 성공의 길 강의에서 똑같은 얘기를 하는 그 공통점이 결국은 시스템 참여를 통해서 본인도 성장하고 이 안에서 파트너도 성장했다는 거예요. Bu toplantılara katılıp bu başarıya giden 8 yol sunumunu dinleyen birçok partner zaten kendilerinin de sisteme katılarak, partnerlerinin de yine sisteme katılarak başarılı olduklarını söylüyorlar. 다음 넘겨줘. 우리가 세미나에서 가장 많이 듣는 얘기가 뭐냐면 내 생각을 버리라는 거예요. Bizim seminerlerde aslında en çok duyduğumuz şeylerden bir tanesi kendi düşüncelerimizi bir kenara atmamız gerektiği oluyor. 이 사람은 안 쓸 거야. 저 사람은 내 말을 안 들을 거야. 결국은 그 사람한테 얘기해보지도 않고 나 혼자 판단해서 내 사업 자체를 늦추는 거잖아요. Bu kişi zaten bu ürünleri kullanmaz, bu kişi zaten bu işi yapmaz şeklinde kendimiz hani bunu önden bu şekilde düşünüp o kişilerle konuşmuyoruz bile. 그러면 여러분들이 거꾸로 이렇게 생각하셨으면 좋겠어요. O zaman işte zaten sizin de kendi düşüncelerinizi bir kenara atmanız ve şöyle yapmanız gerekiyor. 내가 잘 얘기를 하든 못하든 저 사람은 어차피 안 할 사람이니까 그냥 편하게 얘기하시라는 거예요. O yüzden ben ne kadar anlatırsam anlatayım, bu kişi zaten yapmayacak diye düşünüyorsanız o zaman ona rahat bir şekilde bunu anlatın. 이 제품을 선택할지 말지, 사업을 선택할지 말지, 여러분들이 거기에 연연하지 마시고 그냥 편하게 여러분들이 써서 좋은 것들을 진실되게 얘기하다 보면 애터미 정보는 자연스럽게 흘러갈 수밖에 없게 돼요. Yani o kişinin işi yapıp yapmayacağı, ürünü kullanıp kullanmayacağını düşünmeden ona rahatça deneyimlerinizi, kullandığınız ürünlerin hoşunuza gitti, hoşunuza gittiğini bunları bu şekilde ona rahatça anlatın. 제가 초창기 때 제 주변 지인들이 할 거라고 생각했던 사람들한테 애터미 정보를 다 전달했는데 그들은 아무도 안 하더라고요. Ben de ilk dönemlerimde bu işi çok böyle yapabileceğini düşündüğüm kişilere her şeyi anlattım. Ama onlar hiçbir şey yapmadılar. 그래서 저로부터 가까운 데는 전부 탈퇴된 명단이에요. O yüzden hani bu anlattığım kişiler zaten en başta silinen kişiler oldu. 그리고 안 할 거라고 생각했던 사람이나 그 안 할 사람이 소개해준 사람, 나를 모르는 사람들이 애터미를 하면서 결국은 제 멤버십이 성장하게 되더라고요. Ama yapmaz diye düşündüğüm insanlar bu işi yaptı ve onlar da başka insanlara anlattılar ve benim hani hiç tanımadığım insanlarla bu şekilde bağlantılı olarak ilerledik ve bu zamanlara geldik. 여러분들의 마음속의 편견을 완전히 내려놓으시라는 거예요. O yüzden kesinlikle ön yargılarınızı bir kenara bırakmanız gerekiyor. 다음 넘겨줘. 여러분들이 오늘 애터미를 누군가에게 얘기하지 않으면 그 사람은 다른 사람을 통해서 애터미 정보를 듣게 돼요. Sizler eğer bugün atomiyi anlatmazsanız yarın sizin tanıdığınıza başka birileri atomiyi anlatacaktır. 트리키에서 이번에 엄청나게 많은 사람들이 직급을 도전하고 성공했어요. Türkiye'de bu sefer gerçekten çok fazla kişi kariyere meydan okudu ve başarılı oldu. 여러분들의 지인들한테 애터미 정보를 여러분들이 빠르게 알리지 않으면 다른 경로를 통해서 다른 사람하고 사업하게 된다는 거예요. Gerçekten etrafınızdaki insanlara, tanıdığınız insanlara eğer atomiyi anlatmazsanız başka kişilerden atomiyi duymaya başlayacaklardır. 그러면 그 사람한테는 굉장히 불행한 일이 생기잖아요. O zaman da o kişi için gerçekten hani faydasız bir durum ortaya çıkacaktır.
여러분들 애터미 제품 좋아하시고 많이 사용하시잖아요. Çünkü siz Atomi'yi çok seviyorsunuz ve ürünleri çok kullanıyorsunuz. 그 포인트를 내 지인들한테 나눠줄 수 있는데 제품을 사용하는지 아닌지도 모르는 다른 사람한테 가서 그 사람이 가입하면 내가 그 사람을 도와줄 수 없는 일이니까요. Çünkü bizler o kişiye hani yardım edebiliriz ve puan da hani girebiliriz ama eğer tanıdığımız kişi başkasından öğrenir ve hani bu işi yapıp yapmayacağını bile bilmediğiniz başka birinin altına eğer üye olursa ona yardımcı da olamazsınız. 오늘부터 여러분들이 아는 모든 지인한테 그 사람이 사용할지 말지 고민하지 말고 여러분들이 더 적극적으로 다가가서 빨리 소비자를 만들어야 그 소비자를 놓치지 않게 돼요. O yüzden bugün tanıdığınız herkese kullanıp kullanmayacağını, yapıp yapmayacağını düşünmeden arayıp Atomi'yi anlatın ki ve onları bunlardan hani bu durumu haberdar edin ki onlar daha sonra başkalarının üyesi olmasınlar. 다음 넘겨줘. 우리가 애터미 사업을 진행할 때는 이렇게 내 모습도 갖춰야 누군가가 달라진 내 모습을 보고 이 사업에 관심을 가지겠죠. Bizler aynı zamanda bu işi yaparken kendimize de özen göstermeliyiz ki bizim bu değişen yüzümüzü başkaları da görmeli. 애터미 사업을 9년 진행하고 저한테 가장 좋은 일은 제 피부가 예뻐졌고 제가 건강해졌다는 거예요. Ben bu işi 9 yıl boyunca 9 yıldır yapıyorum ve benim de gerçekten baktığınız zaman değişen şeyler yüzüm gerçekten çok güzelleşti ve çok daha sağlıklı bir hale geldim. 제가 튀르키예 가서 우스갯소리로 제 나이 여러분들한테 맞춰보시라 그랬더니 여러분들이 다 저 젊게 봐주셨잖아요. Ben Türkiye'ye geldiğim zaman böyle keyifli bir şekilde sizlere sizce kaç yaşında görünüyorum diye sorabiliyorum ve sizler de çok güzel tahminlerde bulunuyorsunuz. 그리고 저를 만난 분들이 제 피부를 보고 앱솔루트 화장품 쓰고 싶다고 얘기하셨거든요. Aynı zamanda benimle tanışan kişiler de cildime bakıp Absolut setini kullanmak istiyorlar. 이렇게 여러분들이 이브닝 케어 앱솔루트를 통해서 스킨케어를 열심히 하시고 여러분들의 이 외적인 것들을 갖추면 사람들이 궁금해보고 물어보는 것들을 통해서 소비자 연결이 쉬워져요. Sizler de Evinicare ve Absolut setle bakımınızı yaptığınız zaman sizin de cildinizi, yüzünüzü fark edip kullanmak isteyen insanlar ortaya çıkacaktır. 우리가 성공하면 갖추는 게 아니라 이렇게 내 모습을 갖추고 내 건강을 갖추면 성공은 보너스로 따라오는 거라는 거예요. Aslında biz başardığımız zaman bu yüzümüzü, görüntümüzü bu şekilde güzelleştirirsek aslında bu başarı da bize bonus olarak gelecektir. 그렇게 여러분들이 예뻐지고 멋있는 모습이 되면 여러분들의 파트너들이 그걸 복제함으로 인해서 여러분들의 사업의 속도가 더 빨라질 수밖에 없게 되잖아요. Sizler de bu şekilde kendinize bakarsanız ve güzel görünürseniz partnerleriniz ve etrafınızdakiler de bunu görecektir ve partnerleriniz de sizleri takip edecektir. 오늘 제가 여러분들한테 말씀드리고 싶은 건 우리의 원래의 모습을 좀 변화하자는 거예요. 그래서 사람들이 내가 애터미를 하면서 달라졌다고 생각하고 이 사업이 더 궁금해지게 만들 수 있어요. Bugün size söylemek istediğim şey Atomi işini yaparken siz de biraz dış görünüşünüzü kendinizi böyle değiştirin, güzelleştirin ki bu iş Atomi ile sizin ne kadar değiştiğinizi ve güzelleştiğinizi başka insanlar da görebilsin. 애터미 하기 전에는 제가 머리를 그냥 질끈 동겨 묶고 다녔는데 사람들한테 저도 보여줄 게 필요하니까 스타일러로 매일 머리 세팅하잖아요. Ben aslında eskiden atomi işini yapmazken saçımı öylesine toplayıp çıkıyordum ama artık insanların önüne çıktığım için saçımı yapmak için saç stili yapan aletler aldım. 애터미 사업은 이렇듯 어려운 걸 하는 게 아니라 작은 것부터 내 모습을 갖추는 걸로 다가가고 또 변화하는 걸로 사람들이 관심을 가지게 여러분들이 쉽게 할 수 있어요. Aslında kolay bir şekilde biraz dış görünüşünüzü değiştirip insanlara değiştiğinizi gösterirseniz bu şekilde işinizi de daha rahat bir şekilde yapabilir. İnsanların da böyle ilgisini çekebilirsiniz. 여러분들 모두 하실 수 있으시죠? Sizler de bunu yapabilirsiniz değil mi? 멋진 모습으로
현장을 누비면서 소비자들을 찾고 그걸 통해서 성공의 길에 한 발 더 다가서는 여러분들이 되시기를 바라면서 오늘 마치겠습니다. Havalı görüntülerinizle böyle insanların ilgisini çekip daha fazla insana ulaşmanızı umut ederek bugün burada bitiriyorum. 4시간까지 이렇게